Penyebab batuk lebih dari 2 minggu. Kenapa ya? Yuk ikuti dari awal hingga akhir ya. Batuk lebih dari 2 minggu dan tidak sembuh-sembuh, penyebabnya ada 2 hal, yaitu yang berasal dari paru-paru, yang kedua yaitu bukan berasal dari paru-paru. Yang berasal dari paru-paru yaitu bronkitis kronis, kemudian bisa karena asma bronkial, bisa karena tuberkulosis paru. Dan yang berasal dari luar paru-paru, penyebabnya bisa karena sakit MAH atau kita sebut GERD. Yang kedua sinusitis, kemudian ada juga obat-obat hipertensi, golongan tertentu, dan juga disebabkan oleh dekomkordis atau gagal jantung. Apakah infeksi paru berbahaya? Ya, karena salah satu penyebab kematian terbanyak di dunia, yaitu untuk yang nomor 4 untuk penyakit paru obstruktif kronis, kemudian nomor 5 disebabkan oleh pneumonia atau penyakit infeksi paru bagian bawah, dan ada juga nomor 10 yaitu penyakit tuberkulosis paru. Pertanyaan, apa bedanya bronkitis dan pneumonia? Apabila bronkitis letaknya tadi peradangan di bronkus, tetapi kalau pneumonia adalah peradangan di jaringan lebih dalam, yaitu jaringan paru-paru. Biasanya untuk menentukannya yaitu nanti dengan pemeriksaan fototoraks. Gejala dari bronkitis kronis adalah adanya batuk lebih dari 2 minggu, bisa adanya lendir yaitu warna hijau bila karena bakteri dan warna putih bila disebabkan oleh karena virus atau karena polusi. Sedangkan untuk hal lain adanya demam, kemudian sakit kepala, dan ada juga yang sampai sesak nafas bila batuknya sudah lama dan kemudian juga menginfeksi paru-paru yang lebih dalam. Obat-obatannya yaitu yang penting adalah makan minum yang baik, kemudian istirahat cukup yang baik, kemudian dokter juga akan memberikan obat batuk untuk mereka yang susah sekali mengeluarkan lendir, akan diberikan obat pengencer dahak. Kemudian juga diberikan yaitu inhaler bila terjadi gangguan pernafasan supaya menjadi lega. Dan juga dokter bisa memberikan obat parasetamol bila ada keluhan demam. Kapan diperlukan antibiotik? Yaitu apabila dokter melihat kemungkinan penyebabnya adalah karena infeksi bakteri, maka akan diberikan antibiotik. Bukan? Ya, bagi pasien-pasien yang lansia, diperlukan vaksinasi yaitu pneumonia untuk mencegah peradangan di paru-paru dan juga vaksinasi flu, yaitu untuk mencegah influenza yang bisa menyebabkan kondisi semakin turun. Biasanya kalau untuk vaksinasi influenza cukup 1 tahun 1 kali saja. Tapi kalau untuk pneumonia bisa 1 kali untuk seumur hidup. Asma paru-paru biasanya sudah sejak awal atau muda mengalaminya dan mempunyai bakat dari keluarga untuk terjadinya asma atau alergi. Pengobatannya biasanya dokter akan memberikan inhaler dan juga pasien disarankan saat kondisi membaik untuk olahraga teratur untuk menjaga staminanya supaya tidak sering kambuh. Apabila asma sering kambuh, apa yang harus dilakukan? Saran saya adalah ke dokter spesialis paru. Nanti di sana akan diberikan pengobatan pencegahan yaitu selama 3 bulan, yaitu obat inhaler yang diberikan bulan pertama yaitu pagi dan malam, kemudian untuk bulan kedua diberikan malam saja, kemudian untuk bulan ketiga akan diberikan jeda waktu setiap 3 hari sekali untuk diberikan inhaler. Semoga dengan itu tidak akan sering menjadi kambuh. Tuberkulosis paru atau TBC paru disebabkan oleh kuman Mycobacterium tuberculosis dengan gejala yaitu batuk lebih dari 2 minggu atau lebih dari 3 minggu dan bisa batuk yang berlendir dan juga kadang-kadang ada orang tertentu sampai mengeluarkan batuk darah. Dan gejala lain yang lebih umum adalah nafsu kurang, makan kurang, kemudian juga berat badannya turun. Terutama ini untuk anak-anak, ada yang batuknya tidak terlalu parah, tetapi bila nafsu makan turun dan berat badan turun tanpa sebab, hati-hati untuk adanya TBC paru. Kemudian juga ada keluhan yang keringat pada malam hari, demam pada malam hari, kemudian demamnya itu juga tidak yang
terlalu tinggi ya, sumeng-sumeng saja seperti itu ya. Itu harus menjadi perhatian apabila didapatkan pada orang yang batuk lebih dari 2 minggu. Siapakah yang mudah terkena kuman tuberkulosis paru dan akhirnya menjadi penyakit TBC paru? Yaitu orang-orang yang rentan. Seperti apa? Yaitu anak-anak di bawah umur 5 tahun, kemudian lansia, dan juga orang-orang yang punya penyakit diabetes mellitus yang tidak terkontrol, dan juga bisa juga orang-orang HIV yang belum diobatin. Tuberkulosis paru berbahaya? Tentu, apabila tidak diobati dengan segera, bisa menyebabkan penyebaran, yaitu selain ke paru-paru, bisa juga menyebabkan infeksi tuberkulosis di tulang, kemudian juga di pencernaan, dan ada juga yang sampai ke otak yang bisa membahayakan jiwa. Mendiagnosa TBC, yaitu dilakukan pemeriksaan foto torak atau foto dada. Biasanya ada bercak-bercak di atas di bagian foto torak untuk melihat adanya kuman TBC karena daerah situ adalah daerah yang paling kurang oksigennya. Kemudian bisa juga dilakukan yaitu pemeriksaan sputum atau dahak untuk diperiksa adanya kuman TBC. Lalu ada juga pemeriksaan namanya mantuk test untuk melihat reaksi daripada kuman TBC. Biasanya dilakukan penyuntikan di bawah kulit dan ditunggu 48 sampai 72 jam baru dilihat reaksinya. Ada hal lain yaitu dilakukan pemeriksaan darah seperti IGRA atau laju endap darah. Bagaimana pengobatan TBC paru? Yaitu ada pengobatan namanya OAT, obat anti tuberkulosis, bisa dilakukan yaitu pertama kali 3 bulan, kemudian 6 bulan, 9 bulan, dan sampai dengan 1 tahun. Biasanya nanti akan harus kontrol teratur dan obat-obatan ini tidak boleh berhenti ya, harus sepengetahuan dokter untuk menghentikannya supaya tidak namanya terjadi resisten obat atau kumannya sulit sekali untuk dimatikan. Jadi minum obat teratur, kontrol teratur. Selain itu juga pasien diharapkan untuk cukup istirahat, cukup makan dan minum karena untuk membuat kondisi tubuhnya menjadi staminanya menjadi baik. Apakah TBC paru bisa sembuh? Bisa, asal minum obat teratur dan kontrol teratur. Dan apabila untuk anak-anak disarankan dilakukan vaksinasi BCG untuk mencegah terjadinya penularan daripada TBC paru. Yang disebabkan oleh batuk 2 minggu yang bukan karena paru-paru, yaitu karena sakit lambung atau MAH. Kita sebut GERD, gastroesophagus reflux disease. Dan keluhannya apa? Yaitu selain batuk lebih dari 2 minggu, bisa juga merasakan ulu hati terasa sakit, kemudian rasa panas di dada, dan juga tenggorokan terasa gatal ya, kemudian akibatnya menyebabkan seorang menjadi batuk-batuk. Biasanya dokter akan memberikan obat lambung, yaitu seperti obat contohnya lansoprazol dan sukrafat sirup untuk kemudian melihat apakah ada perbaikan atau tidak. Bila disebabkan oleh asam lambung tinggi, maka batuknya akan menghilang. Bagaimana dengan sinusitis? Apakah bisa menyebabkan batuk lama? Ya, sinusitis bisa menyebabkan batuk lama karena adanya cairan yang turun dari daerah sinus ke arah tenggorokan. Efeknya adalah membuat seseorang menjadi batuk-batuk. Untuk mendiagnosa sinusitis, biasanya seseorang akan mempunyai rasa keluhan yaitu sakit kepala di dahi atau daerah sinus lainnya. Dan untuk menentukannya salah satunya yaitu dengan melakukan foto daripada kepala untuk dilihat adanya sinusitis atau tidak. Kemudian dokter akan melakukan pengobatan dan dilihat apakah penyebabnya karena sinusitis atau tidak. Obat hipertensi bisa menyebabkan seseorang batuk-batuk lama yang disebabkan yaitu golongan S inhibitor. Biasanya contohnya obat captopril yang biasanya diberikan pada orang-orang yang mengalami hipertensi. Kemudian apabila seseorang mengalami gangguan batuk setelah minum obat hipertensi, sebaiknya pergi ke dokter untuk mendapatkan pengganti dari obat hipertensi jenis lainnya. Jadi jangan langsung berhentikan sendiri ya. Batuk lama bisa disebabkan juga oleh karena gagal jantung.
Jadi keluhannya selain batuk-batuk lama, juga adanya sesak nafas, yaitu baru jalan berapa meter terasa nafasnya sesak. Terutama sesak nafas adalah saat tidur rebahan ya. Kemudian pasiennya juga didapatkan bengkak di kedua kakinya. Dan apabila ada keluhan seperti itu, dokter akan melihat secara keseluruhan apa penyebabnya. Bila dicurigai karena adanya gagal jantung, maka dokter akan melakukan pemeriksaan yaitu rekam jantung atau foto dada untuk melihat besarnya jantung dan gangguan yang lainnya. Jangan lupa like dan sebarkan informasi kesehatan ini. Tetap semangat menjaga kesehatan.